na·simang Sankranti bi·sarangko mitela. Ka·sarangni nintang okoterang, sabi chicholrang, aro mosa boningrang, aro noa namchikrang, dongsari noksarirang, ni dingtang dingtang maharini gita re·bagipa sakantikon ia nambegipa 2024 bilsina aro ia salna sakantinan chingna. Mitelbea, dike sakantikon rimchaksoa, dike an·ching mitingko a·bachengna skang, an·ching jekoba tom·bo, jekoba dakbo, an·ching Nokgipa Isolo pangchake an·chingnan bebe ra·giparang ong·a. Unigimin an·ching kan·dike Isolni bilko bi·e ra·chengna. Hai an·ching Isol. Dongaha, jekon jani nikatna man·gen. Ini ja·mano headquarter ingipao mistake dongengachim. Ino QH-ko on·man skajok, maiba kai iko correction ka·na maiba print out ka·na skang nikachim. Deba iko maiba tarianigimin man·jajok. Laptop ong·a maiba man·jajok correction ka·na. Haida ja·mano ka·sinisa man·aigenok, ingipao iko donchengajok, parakataina ingipaosa. Unigimin ia mistake-rang donga, aro unbaksana mandeni bimungrangba aditan mistake donga, iarangna kemako ka·pachina, sakantio kemako bi·chengna gita nangnika. Aro unbaksana dingtangmancha jekon an·chingni programo mikkango logo-ko donachim. Ian logo-ko an·ching approve ka·kujaenga. Indiba ia logo-ko sakantina sualna nangenga jokona. Unigimin iako sualna dingtangmancha lekkao sualgija ia programon paste ka·chapemna iako name dake nisona gita aro check ka·na gita man·gen ingipao sakantina ia logo-ko program on·aha. Aro unbaksanaba an·chingni ganenggipa badge-oba logo-ko on·en badge-rangkoba tarisoaha. Unigimin skanggipa mol·molchengna gita nangnika. Pilak angni mama adarang, sabi chicholrang, mosa boningrang, news sari ra·giparang gimikan ia dongimin logo-rangkoba advance-an ka·sine ka·sine nisopachina nina mol·molchengatna gita nangnika. Beben ino searang mitante rongtaljanaba donga. Deba ka·sine nipachina aro unbaksana picture-rangba donga mo ino. Ino me·asa saksa aro me·chik saksa picture-ko on·emna tariaha. Iarangkoba nisoaichina. Maidaken krama krajawa, maidaken gen aro ino motto donga mo. Motto-rangkoba on·e tariaha, iarang gimikkon nisoaichina nina aganatchengna gita nangnika. Approve ka·jaoba, da·alo iko jedakode nina approve ka·na man·gen ingipaosa ian donsomo. Tarianide ong·kujachim, programode, ikode, aro badge-oba ong·kujachim, indiba manderang name dake sakprakprakan nina man·gen ingipaosa, iako tarisoa nina sakantio kemako bi·an baksa, mol·molatna gita, ba uiatna gita nangnikchenga. Poraiatna, logo-kode poraiatjagnok, ia motto-rangko poraiatjagnok, ide approve ka·kugija.